Nikaze inshuti mukunzi ibiganiro cyane kuri The Real TV show nko kuri byumva ijwi ni Allen The Real, a boy from Triple Burundi Bujumbura Buyenzi. Kama kawaida na kwemera ko ngomba kukuzana ibiganiro bigiye bitandukanye bishobora kukwigisha mu mpande zose zigiye zitandukanye, yaba mu gisata cy'imyidagaduro yaba mu buzima busanzwe. Hari bamwe bashobora kuza bakakwigisha bakanyigisha naje kugira ngo je nawe twigire hamwe. Ukaba utarakora subscribe hano kuri The Real TV show urabona neza ingene vyifashe, ariko nimba video uyikuye muri group canke ku mugenzi ukaba uronse kano gashot, genda kuri YouTube wandike Allen The Real hama ucishobora gukora subscribe, uraza kubona ibiganiro bigiye bitandukanye bishobora kugira ico bikwigishije nkuko mwagiye murabinsaba, nkuko mwagiye murabimbwira yuko mukumbuye ibiganiro ndabashikiriza. Nanje narashoboye kumva ibisabisho byanyu canke ivyo mwari mwasavye, maze nanje ndabitura uhoraho, nawe arashobora kunkomeza amazino nkomeza kugira ngo ngaruke ndaguhe ibiganiro bimeze neza nko kuri kuribona kuri kamera za The Real TV show. Ndi kumwe n'umutumire abenshi baramuzi, twagiye turakorana bigiye bitandukanye hariya kuri Indonde nagiye hatandukanye. Mwaramonye hariya kuri Nick show ari kumwe na Simbizi bagenda baraduha ibigiye bitandukanye kubijanye n'inyandiko n'abaririmbyi, kuko numwe mu banditsi b'ikirundi bameze neza, ariko kandi numwe mu bahagarikira bikogwa b'abaririmbyi bagiye batandukanye. Ndavuga nka MT Nambona hariya muri Wiz Nation, araboneka kandi mwa kino gihe ariko arahagarara ibikogwa canke asa nk'uherekeza ibikogwa byo muririmbyi Muhoza, umwe mu baririmbyi kazi bameze neza cyane, vocalist muri Canada ariko yahora mu gihugu cy'u Burundi mu gisagara cya Bujumbura no mu ntara zitandukanye aho yagiye akora ibikogwa bigiye bitandukanye. Namwakiriye kuri The Real TV show, nikaze cyane Ngendakumana Mbasha Barihabo. Yako bibagiye ariko ni imbwa bavuze cyane ku mikazi kuri ubeze neza. Yego ni The Real TV show ndabiri icongereza gisigaye canga ariko biroroshye. The Real TV show, The Real TV show ndakuzi sinovyibagiye. Umeze neza ariko ndashimora igihe cyari kirekire ariko kandi nticyari kirekire cyane. Duheruka guhurira hariya kuri Nick show aho twari ko turakora ibiganiro kimeze neza, twayaze ku nyandiko z'abaririmbyi n'indirimbo zitakimara umwanya munini nya cyane. Ugerageje kuraba hari hinduka ryabaye kuva kiriya gihe kuvyo twavuze, hari impact ubona mu byo twashoboye gushikiriza abakunzi b'umuziki w'u Burundi? Mbose navuga ko ari hinduka kubera ko abaririmbyi bakora bakaba barashize muri stock, sinzi ko babikoreye ko canke bagiye kubikorera. Okay, bashobora kuba aribo basohoye ibyo ari basanzwe baranditse. Ngabo nganza ko kuwo mpagarariye canke kubo dusanzwe twegeranye hafi kijanye no kwandika, turavugana tuti two kwandika bimeze gute, akajamwe ivyumviro byatwize. Cyo gituma mu indirimbo nka My Queen ndazi si wenyene kubera ko ivyumviro abari byinshi babikenewe kandi zimeze neza. Harimo impinyanyuro naho ivuga utundi tuntu. Ariko ngo umwana akunda kuri gata bomb ni bombo ntayuzi abameze gute imbombo numva ngo ni pipe mu Giswahili niwave wiyumvira ibindi. Okay, ugerageje kuraba hari indirimbo zasohotse tuje kuri iyo My Queen nyene, we wavuze ko musanzwe muri kumwe, urumva harajamwe impinyanyuro harajamwe n'ibindi, twarumvise umuti ya Muhoza. Ni zimwe mu ndirimbo gusigaho makenga, ariko ni zimwe mu ndirimbo mvuga muri abaririmbyi usanzwe uri kurakorana nabo ntibabonetse mu ndirimbo zahagaritswe kuvuzwa bivanye n'amajambo adudura, ku majambo adahumuriza kumviriza uri kumwe n'umwana canke uri umuyabaga kuyumviriza uri kumwe n'umuvyeyi, bivanye nuko peut-être utaza kwisantales. Ni ya mpinyanyuro nyene, ni kwa konde nyene, ahubwo twe tubibonye kuri wewe twahava tuza kuvuga tuti mbe gutanga karorero udashobora guha abo muri kumwe. Ugerageje kuraba indirimbo zasohotse tuje en general mu muziki w'u Burundi dufatiye 2023, nigiki ubona mu ndirimbo? Nizihe ndirimbo uvuga ati izi ndirimbo vy'ukuri zanditse neza ku buryo itababaza ugutwi ahubwo iryoshe cyane, uhere muri melody ukaje no mu nyandiko? Abapeti ba frap papa uraduha top 10 canke top 5? Ngirana zaho zibuka zose 2023 ni nini? Uraduha izo wumvirije cyane. Itampolizia yaragiye mu bantu akaze, abantu barakumvirije ameze neza no mu nyandiko. Hariho bimwe nyene wumva ko umuntu wo mugira ngo 5 star hotel imbari ntumbatse kandi twarayihevye kira hari abagize mu maseve si mugabo itsoki kubera ngirana kubera nakubwiye ko gira bavyanditse kuva kera bivanye byari bigizwe. Muri gospel ni bande bakazi bajya abantu bamwe muri barimbira muri Canada ni Redemption Voice. Bagize comeback nziza cyane. Biri Victoria's team bo barahushura. Tugiye tugarutse hino muri 2023 diwani nivyo ararimba neza kandi arakaze. Turimo tworoshi twirira nyengetera arimba amaranga mutima gusa ari exagera kandi abana bakunda. Uhenze umwana kujya kubera barakunda abantu babaryohera no gutwi ku mukobwa.
nganga ari papa arakubise naho bitakunze ko ntivyakunze ntivyakunze yakiriko yego Okay. ntivyakunze kwingana nganga mugabo ntivyakunze ni sawa kubera ko uravye aho yavuye nahageze n'ivyo yaririmbye ni story ishobora kuba ku muri wese twese tubako vyari kuba vyiza canke vyari kuba bibi ntawo menye iyo vyose bikunda ni vyiza birumvikana ni message itomoye oh yeah sizgo nibagiye n'izindi kuko ntavyo nogumiza aha yes okay ugerageje kuraba ni no musi abarimvye ariko barasohoka twara tubona ba MT number 1 hariya badoje sani batume bavuye muri Sweden akaje nka Denmark avuye muri za Denmark aja muri za Denmark avuye hariya mu bihugu asanzwe abamwo ugasanga nibo bonyene MT number 1 avuye muri Ivyo agiye kwakira Diamond Platnumz agiye kwakira ba ugasanga ba Macmelo hariya muri Canada barakiriye baririmbye yavuye muri East Africa bakomeye mugabo ugasanga ntaba vino bashobora kugenda baherekeje nabo baririmbye bagiye bajanye bose batumiwe canke ngo bagende bakora ibitaramo nabo bakigwe n'abandi baririmbye basanzwe bari hariya ariko no musume ngo hari ihinduka turatanguye kubona intambwe ya mbere Dramati aragiye inyuma yuko Double J vyari vyanse yari kujana bwiza inyuma yaho Mona Alvin bitameze nk'ibikunda kubwa bivuga ko ikibino bikorwa biriko biraboneka n'abariko baritanga kugira ngo abaririmbyi y'abarundi bien sûr bagende gukora ivyo biteramo hariya baryohera abarundi abanyarwanda n'abandi bakurikirana umuziki w'Uburundi basanzwe bari ngaho mu mahanga tugarutse kwa kiriko ariko ntivyakunze iyo bikunda ngira vyari kuba bibi okay ibintu vyose nibaza ko bavuga mu kirundi inkono ihirigiye igihe rero ni nyinshi ibintu vyinshi bivuga ngo bijya vyose vyabaye ngira iyo hataba kwankingwa abantu bavuge bati turakeneye ko mutworohereza bavuge abantu babone ko kwikoroherezwa ngira ntivyari gukunda kandi urumva ko baba bafise amakenga ati agiye azogaruka aba journaliste b'igihugu baranyika ibaze rero abandi bantu nk'aba batafise ubuzi buri permanent bavuga ati ndahembwa simembwa mugabo journaliste arahembwa araronse iyo mission aragiye yaraja ko na freedom mission mugabo aranyitse umusani nawe aguma shamwe miliyoni atabona ingene zinjira yobuzwa n'ikikunyika urumva iyo hatabico babanze babwire ati sinzoguhamagara uzobaho none n'abandi bijya vyose vyarafashije ku buryo bavuga bati birakwiye ko tuba kandi ngira bivana n'ubu umuntu amuserukiye bo biraryoshe cyane kandi n'iterambere kubera nibaza ko impano ironsi igashigikirwa ibintu bivuye mu bwenge bw'umuntu ivyo dukwiye kuri ko amashuri ni sawa kuba instrument ni vyiza ngabo uba instrument mu bintu wumva ko bivuye muri wewe uri nova uramenya aho gihera naho gihereza atari vya bintu byo gufatira ikintu hagati sigura ngo twokiza cyane tunabatera intege abantu bari guhamagara ba Dramati hamagara ba Bface azoja muri Australia kidumu menga wewe ni bisanzwe biguma vyagaruse mwari yashigihe ashigiye tutamubanja muri Europe nibaze yuko ari comeback ari karagira y'indirimbo zimeze neza gusa bivuga aragenda muri festival huza abaririmbyi benshi bakazi urumva navuga ati kandi twibutsanye yuko bigeze gugira yuko muri 2023 azokora tourne muri Europe afatanije na Booking Lab nawe tungongo abantu bamutega iminsi ngira ntibamenye avuga ati ziniza ziwe kugira amurikire album yo igende kure mugabo baratanguye kubona ko ari byo ko ari biriko birakora bon abarundi bari hariya ni bategezwa gushigikira abarundi bene wabo kuko nta ni bake bumva indimi zayo kuko ugiye kumva n'ingene bavuga icongereza nta muntu yo ufata umwanya ngo abumvirize neza kubera icongereza cabo ton ingene gisohoka turi mu bihugu bishasha mu kwiga icongereza naco tubuze urumva nyene ko ari ibintu byo umuntu aterateranije adahamagawe n'umurundi mugenzi we nta namwe bizokunda kandi abarundi batamwitavye ku bwinshi nta mu promoter zosura ku murundi niba afise umugenzi w'umuzungu mutware azaryoherwa na vibe umuziki sururimi gusa harimo melody kujya dora tubona mu challenges rero bisaba n'abarundi bo ngaha kuko nabo barafise ingorane babonye mu diaspora babona inoti ntibabona ni na projet agomba kuba azanye projet ngo yangozana amafaranga atamahe sinzi ko ari nzasha nke kurabira hafi gacha bituma rero nabo ata trust bagiriye abantu bo ngaha bati wewe toka washize imbere inoti yo gushira imbere ico ngiye kumarira cyo kuzana inoti mu misiza urumva reka tubakize tubashimira Imana ikomere ibahezagira bakomeze kuduza ibendera y'igihugu mu kubera ko bidakozwe n'abarundi
ntawe ndazobikora. Uretse yuko kugenda hama bakagumayo wavuze yuko bifise ico vyica kwishusho ry'igihugu bien sûr no kwishusho ry'abasigaye ariko ndashaka tumere nk'abaganira kuko nibaza bimwe mu bikorwa by'abaririmbyi bikurikirana even abuda hagarariye hareba gusaba some advices kugira ngo ubafashe mu vyiyumviro bitandukanye kuko baba kwizeye bivanye nuko babona abo muri ko murakorana nabo uri kurabayobora neza kano karo ndashaka ukadusigurire neza ariko nimba bien sûr gafite seko muco iyo ushobora kuba warakoze ibitandukanye warashoye amamiliyoni ariko ntibikunda umugani wa Kiriko ngo ariko ntivyakunze hama wagenda ugasanga kariko kanya ko kugira ngo utangure kujya kuri bimwe wabivye hama ukaca ugenda ugaherayo ndashaka umbwire ingaruka nziza ziyugiye ukagaruka ukabanza ukihanganira ubwo bukene wari umazemo igihe nico biheza bikungura mu nyuma iyo ugiye bukebuke kuko bavuga ngo bukebuke bushikana musiba ku mugezi peut-être jewe nta ntuze mfise nini nyano sigurira umuntu ariko kuko waje naco gituma ashaka kubibasigurira iyo nza kuba ndabizi nari kwicara wicaye nanje nkabibasigurira bo nta ngishiyumviro sinovuga ngo ni ciyumviro of course kuko dimo n'ibintu no mu buzima busanzwe turetse ko ari ivyo muziki ubuzima busanzwe hari ikintu maze kubona mu bantu okay kubera ibi biriko birajamwe abanaba biriko biragenda ukunuku ugaca usanga umuntu aritayemwo nkunda kuvuga ko avamiye ugaca usanga umuntu aravamiye ati yarana arazi ni umujournaliste nanje sishaka kuba journaliste man ugasanga passion zero gusa kubera avuze ati nse nk'arana abantu bambone nka kurya ugaca usanga ibintu aravyonoye nko mu budandaje ugasanga umuntu kubera je murambona kwisi yose akamwana wa mama karakora papa ntigashobora kubura reka nzane gwa gasore ntazi gufotora mugarabizi ntimwumve ngo nakarorero nakarorero ni jama yako ni inshuti yawe urumva akacavuga ati ngira ndamushira ahantu usanga abigiyemo kubera influence y'abandi bantu abigiyemo nka passion no muntu ntazokora ikintu akunda usanga hombesije mugabo ari wa muntu nico harimo abantu baza gushora amafaranga mu baririmbyi akaba afise ibindi yibajije mu mutwe bitandukanye n'ibiri kuri terre aco usanga birahombye musani nawe akaca yaguka ngo ariko arandira ko yagushizemo amafaranga ya video nta numwe yarakuze gukora video zikaze agukora ibi nibi idirara yanse ngo uriko nansubiza inyuma kubivanye kuko umuntu wese investije avuga ati yagize investment avuga ati yahanzoshika hanzogira ukunuku bacusanga wewe uri umusani abantu baguma bakurekrama ntibazi igishiro bagushizemo ukacuza ngo ndabivuyemo nituzi abari ibiri hagati y'abantu babiri mugabo ico je novuga umuntu akora ikintu kimurimo akunda mani ntushobora kuyihunga naho abantu bose boguheba ukavusa ikintu umva muri wewe kikubuza amahoro utari kuragikora ari passion uragikora bisigura ngo nturaba amafaranga bavuga ati je nafise ubutumwa nshaka gutanga ugatanga ubwo butumwa pisi buja mu bantu abantu bavuga ati arakwiye basa agashimwe ni hano kuri ikintu akavuga ati turaguhamagaye abantu twarabonye ko abaryoheye mukaca mukora ikintu gikaze rero ukwihangana ni kwiza mugabo wihangana uzi ko ico kintu kizi nanenga shata cuzi wo kwihangana gute waje mu mutwe ari noti gusa urashobora kubona ingene wo ikiriya utihangana abantu bose turananiko mugasi niyo sinavyita kwa rukunaniko ni experience umuntu agenda agira nimba experience ashava ngo namakosa dukora tugaca tuyita experience mugabo utari kuraba mu kintu experience niki kubwawe rero mpara numva ngo ni ibintu camwo bikagenda kubwawe uretse yumva muta experience ibintu byose tubifacinga gushasha uko nabuwe nk'ubu jeje nimba naho situation imeze uko garutse bivaye n'ibiriko biraba urya sinsubira mu vya bindi nkora ibindi sinkora ibindi kubera ko bijya ntabikoze bikwiriye uko nabambona ko ari byo bikwiriye womenga abantu womenga turarunda excuse kuvyo twakoze mu nyuma kandi atabindi twategezwa gukora ari bijyanye kandi babikoze kubera kubona hari ico biza kugufasha iyo rero bitagufashije niyo mpamvu uvuga ati ngo narihenze nakoze nabi baba turinze dufata ni decision dufata ni shwa tugira ihomvye tushatwerekana ko byagenze nabi ubwo ubundi hoho nivyo tuba tubona twokora yani nivyo bintu by'uruteraterane ngo nanga hango nari gukora uku nari gukera uku muga ibintu byose bibaho kugira bituma umuntu ava ngaha ashike ngaha nta nuko yarakwiye kuvyicuza gusa umuntu agiye guheba ibintu akihunga niyo umuntu nahaja mu bindi
vyigera bicamo Okay. ubwo umuntu yagize patience mu kintu afise mu passion mugabo pana ca kintu ahatirije ngo nawe utegezwa kuririmba ko abandi bose babigize reka ndabigira reka ndabigire kamba umu journaliste amademo. kuko ni benshi twotanga mani bumva ko nta mpano bafise gusa nyene kubera ngira no boyuwaye Okay. bakaca iminwa myinshi dukora ibi turakaze kwaza kumviriza abaza gute arondera amakuru gute Okay. zero kandi saba bararonka abantu sinzi ko ari kubera ari frappe nibaza ko ari byo bahora bavuga ngo uno munsi umurundi akunda utugugu nyene nivyo twibaza. Ikibazo canje aho gihagaze ngaha igikurikira ni mu myaka ya za 2013 14 uhereye muri za 10 12 13 14 gushikaho no mu ntango za 15 umuziki w'Uburundi wari uri ku rugero novuga ngo gwiza usubiye kuvyura kandi ishusho wari waratakaje. Ariko mu nyuma 2015 haraza akagorane gato kateye mu gisagara cya Bujumbura ndetse kana affect igihugu c'u Burundi cyose kaheri Bujumbura hama kaca affect igihugu cyose ku buryo umurundi aho yarari wese yaradurumbanya arumva yuko abuze amahoro tanguye kwiyumvira ati mbega uri muhira bimeze gute araza kurondera akajumpa kajya ari mu mahoro umutima uri mu nda abafisa inshuti zabo zifise ingwara z'imitima n'ibindi bitandukanye mbega nigwavugira hafi y'urugaraza gukira. Abaririmbyi benshi barava mu gihugu abandi birabananira kuririmba kuko murundi ntiyaracyumviriza umuziki yari yumviriza amakuru akumviriza ibihuha ntiwamenye inkuru y'ukuri ntiwamenya n'igihuha ingene caba cifashe. Nibaza yuko byaradurumbanije umuziki Burundi ariko mu nyuma za 2016 17 umuziki urasubira vyura ishusho abarundi baritaba ibiteramo bimeze neza cyane muri za 2017 ngira duhereye kuri za albumu ya Satbi iwacu za Indoto concert zabaye inyuma y'amezi menshi cyane atari karaboneka mu biteramo ba Big Fizzo kuza gukora ibiteramo mu gisagara cya Bujumbura back to back agahindura quartier kandi uko nako byose bibuzura ama kermesse ameze neza abaririmbyi bahembwa menshi bien sûr bitandukanye nuko twabibona ariko mu nyuma biza kugabanya ingufu bivanye nuko twabona abaririmbyi amashu yarasigaye ahomba ahubwo back to back ugasanga aho kunguka back to back ariko ahomba back to back. Hari impinduka ubona uhereye muri iyo miss umuziki mengo wari wamanuye inguvu umuziki w'abanyamahanga wari wasubiye kutwinjirana ku buryo n'abarundi batangura kuvuga ngo abaririmbyi b'abarundi ntaco bimaze. Uno munsi hari impinduka uri kurabibona nimba ihari irikitego niki bokora iki kugira ngo nimba ihari bayigumeka ahubwo ibandanye hinduka iduga idasubira inyuma mu buryo abasani bari hagarara ko papa. Okay. Bigaba ari imenya tugiye mu bindi bihugu usanga entertainment ngira na tugishire muri politique tuyipolitize gato. Okay. Ibintu byose ni politique. That's what I like. Abantu hari ikintu basi tugombe twituje no muri economy y'igihugu iri mu bintu bituma ibintu bimwe bidatera imbere. Mugabo twobita kuri leta twobita he ahubwo ni ku murundi wese. Dukwiye gukora kugira tuvaho turi tuja handi. Bisigura iki nimba mu Burundi hariho iyo instability abantu ntibameze neza bariko bariyubaka ko sinzoja kuraba abashonshonje sinoza ngo nje kuraba Fizzo naho no banamukunda gute navuga ati mana sinja kumuraba ngo ndari inzara kuko sindamurya nakumviriza muhira avuga ati je ndicara muhira ngura ko kari kumuciri n'ibiharage canka kanusunye Fizzo Imana yihangane kuko nabari ko arondera ivyo ashira mu nda. Okay. Twese turarondera ivyo dushira mu nda n'ingene tubaho shonje sinoza ivyo rero nitwo bita ku bafana nitwo bita ku bandi ni kugira basi economy y'igihugu nk'ubu dufate hari crise y'ibitoro hari tizuza gushira amafaranga mu basani tubanza kurondera ibintu bituma n'ubuzi bumwe bw'abantu benshi bukorwa bisaba ko tubanza gukora ama priorite akaba ariyo leta ikora nizo zizavuga ati ngo reka ngo bifesi mesa tubimbe Fizzo warimbira abantu barembe baje kunebwa iriga entertainment ni gusamara kugira uruhuriro ubwo uja kuruhurira ubwonko utakoze atacu ufise wakoze chanza bakitaho abanyagihugu barakenye barashonje turondera yangibi turondera ibitoro tugira ibiki n'ibiki bagaca biba mugabo tugarutse rero abaririmbyi abantu bakina amasinema entertainment yose kugira bari mu bantu bifatira imitima y'abantu n'abanyepolitiki bakenera bokoresha. Imba nk'ubu nje nemera nkale ale bakamuhidiri nzoja gukurikirana kubera ko ari namukunda kweri kiyambaye ijya mpuzu cyangwa baranze umengano yambara kweri akoresha ya mavuta yirishira hamwe cyangwa ati ibintu hali yarinza jamu ncana bikora kuko uravye abanyagihugu sinzi ko ari ivyo cyangwa atari ivyo hari abantu bataraba ngo uyu mugambwe ujya uyu n'uyu usanga n'ibintu bya politiki atanavyita mugabo yarinze abona mwarane ibintu harane yumvise
umengo urya muntu ameze neza akaca abikora. Ahandi rero baza gushiramo amafaranga kubera hariho abantu bisamaza, kuko je nabonye abantu barasamaza abantu, politiki ikigenda neza, abajene baba bafise ivyo bariko bakora biba vyarize umusaruro, hariho n'ibintu batabaye interese navyo. Ufise rero guha abantu kugira ubasamaze biroroshe ko wewe uriko urabateza imbere mu mpano kandi entertainment, muga nawe uraba amabanga y'igihugu nuko ingene bigenza. Ikindi uko vyoba vyarateye imbere canke vyarasubiye inyuma, kiya gihe abantu bari banyotewe papa bari bavuga ati dukeneye kwikuramwo stress. Zajya amasase yaciye, zabijya bihuha vyose, turasubiye kubona nabi wacu baragarutse. Katubasanganire, dusangire tuduke dufise bigende neza. Ucu usanga rero baba bagize iki, baje bakaza kuraba bakitabira kugira amahoro aboneke. Kandi ahantu abantu babona bariko baratamba, bariko baragira ibintu vyose biraboneka ko hari amahoro, hasigura amahoro. Hasigura amahoro. Nico kintu no kwibaza ko cegeranya abantu benshi, abantu bakabona ko bidagaduye, kandi kiraguruka kw'isi yose kubera ko ibizi internet zaje, abantu bagati kumbe mu Burundi ni nyabagendwa, bijya bitabaye bitabonekeramwo abasani, naramwe naho bicaye bakamera uku, nta numwe yogaruka mu Burundi. Naco kwemeza abantu ko bidagadura, bafise umutekano wo gukora ibi n'ibi n'ibi. Muri make bijya biteramo kuvyitabira, gutamba, kuryoherwa, gukesha, bihamagara ingenzi. No muri za France 24 bakunda kuvuga ngo biracitse, inkuru bihari nuko haba hari amahoro. Naho bo bica bo kubera bafise impamvu zabo. Nga mu Burundi tukerekana ko ebara murasara mu mitwe, twe turaryoherwa, turitaba abantu, turagira ibirori, abantu turaza kuruhurira umutwe. Nta muntu yoronka avuga ati mu Burundi nta mahoro ariyo, kandi amahoro ariyo. Kuko abari imvuza abazungu n'ivyo baba barondera kugira bishikira ivyo bashikira. Usikibabaje no kubakoresha bamwe muri twebwe. Wahejeje kuvuga icari cyatumye bimanuka, ariko no munsi umengo hariyo impact mwiyumvirizwa ry'umuziki w'u Burundi, meme no muri no mu kuboneka kw'abaririmbyi. Uravye ingene no munsi uriko uraboneka haba kuri izo mbuga zabo, ukaraba n'ingene indirimbo ziriko ziraja mu bantu. Mu iyo minsi yahera hagati naho bavuze ngo uwo muntu ntiyoza kuryoherwa kandi ashonje, abanyamahanga bitabwa. Indirimbo z'abanyamahanga zavuzwa cyane muhira. Ni igiki kiriko kirakorwa no munsi ku cyumviro cyawe gitandukanye n'icyakozwe, wocu utera ko n'intege kugira ngo barushirize, ahubwo kugira ngo bize bigume biba byinshi, ku buryo nk'uno munsi urabona amakolabo basubiye gusaba amakolabo abanyamahanga bagasubira gusaba muhira. Mu minsi yahera byari byaragabanutse. Ni igiki kiriko kirakorwa, kuko nawe urafise abaririmbyi ufise nawe uri kuravuga ati strategy ndayikoresheje najo wanje vyogenda uku, ubivuga ko iki muri make? Twakuye mu instabilité yaheze. Tumenya duha Abarundi iki. Mane kumenya produit aho ndandariza, nimugiye kudandaza. Kuba ndandaza amatwi, badandaza umuntu watuvuge ko badandaza umuntu. Inyandiko zabo. Uradandaje. Eske ndandaje ibintu abo bantu bazobikonsoma? None ugiye kuririmba nka mani mbabariye sinobona yifashe nabi. Ugasanga waririmbye ngo satubye ari indirimbo je ntakunze, gusa suka abandi batoyikunda. Muri album y'amapiano. Nano stene sizingene yitwa. Uri mu Burundi bibaza ngo ninde uza kugushorira. Muga nakubite ishari, akubite nyampinga, akubite kwagiye hagiye nobody like you, ndirimbi ndafu umurundi wese arayisangamo. Mugabo umuhaye abanyarwanda birimbira ikinyarwanda, abantu twese turacumva n'indimi zegeranye. Batinya no kutuvuza kubera ko twobatwara fan base isoko. Twatwara isoko. Sinzi hari abarundi ikirundi kiraryoshe. Kuburyo umunyarwanda acumvisa abashaka ugumuvuga. Rero kubera iki batotinya ko kwizi ndimi zegeranye twabaho umwanya twe baratugira isoko, nibo bazoca baza baratumako. Rero abanyarwanda baririmba amaranga mutima cyane, kandi barimba ikinyarwanda kandi cyane. Arimba nini tuvyita ibisutwa muga mu mpinyanyuro. Bijya vy'igari, kunyonga igari, urumva ivyo ariko vy'umunamba, siniko naba promotion, turiko tuvuga ibiriho. Baragira urumva ivyo yashatse kuririmba atabitoboye. None Abarundi araja arimvye ibintu washaka kuba international, akacavuga ati reka ndirimba icongereza. Man ingene akiririmvye aravuga ati damn, ko aririmba iki. Bacu usanga umurundi ati je nizandirimbo ntumva na kimwe, naho melody kuko na melody usanga iryoshe, mugabo aririmba avuga ati isabuni zanje hari abantu bamesa muri internet baramesa, reka ntwari isabuni negereza ahantu bakora isabuni nga mbere internet abantu bazomesa. Abarundi bakwiye kumenya ati duha Abarundi iki. Kuko n'umunyamahanga azora bafise abantu bangana iki wabo. Harabwa n'Abarundi bangana uko
kujya twakorana kugira ntwari ya fan base yiwe bace bazi wanje. Nico gituma rero ubu novuga ko ariko dramati aramenye ingene aho tu message abantu bavuga ati taka ndamukoma hit arayigukoma kubera avuga ati namenye ivyo mpa abantu dramati akarorero nka MT aravuze ati ngira nkoma abantu ukaraba nka MT yarimvye nduhura manu urumva ko ari ubutumwa abarundi bisangamo. Nico kintu rero kandi n'abantu bandanza amaranga mutima. Usanga rero abantu baje gushora ivyo bintu wewe wagize iki wadandaje. Vyahora rero bifira rero uno munsi nibaza ko barabona ivyo abantu bakeneye. Bakaca barimba ivyo nyene. Iyo hano urumva ko uruguru hose karakubita. Kubera akabaha ivyo bashaka kumva. Urumva ni kumenya nimba ariko nadandaza. Ego nta numwe ndashaka kuva ngaha ngo aje hanze wamutumika. Mugabo udafisa biwanyu kwanza wanje kugushikira. Papa naho ukora gute naho usizwe nimeze gute iwanyu bantagushigikiye ni rusangi kuko urabona n'aba diaspora baza kurondera abantu we hino babashigikira kuko nabi wacu bisaba rero twanze turabe niza produits ziri consommable mu Burundi uyo tugize show twifata imitima abantu benshi baza kuraba babirabe live bimwe twabaririmba cyane bimwe twaririmba babirabe live ari benshi kwera ko vyabaryoheye. Barimbi ikintu batumva aratashi arayigiriye ntaza kukuraba. Rero bisaba basani aba barimvyi bacu barabe nivyahe no Abarundi. Umurundi ni yakiryohererwa azogiha umunyarwanda azocumva. Umunyarwanda yakiryohererwa nimba harimo akamelodi keza ntavyo azokumva azoryoherwa kujya kwa Feel Love usanga n'umuhindi ntavyo yumva arumva kantu mugarika arakora reaction kubira ari kiru kandi ari kirundi. Ukumenya rero ngomba ntangi ubwahe butumwa ni giki cotuma Abarundi banshigikira hama n'abanyamahanga bafatire ku Barundi. Kubera abantu barakunda ibintu vyandagaye abantu bose bakaguma babibona n'umuntu atari interest aravuga ati reka narinze kora ivyo bintu abantu baguma bavuga. No antuka no mu Buganda birabashikira urabona yuko n'ibindi bikorwa vyagiye biraba. Turavye no mu Buganda Baganda birimbira kenshi Kigali barafise inoti ntibarasohoka kenshi. Uravye nka Spice Diana mana arafise amafaranga uramubona mu Burundi twiyavume vyahatari mu Buganda guma ku mashuri haba muhamagaye hajye bamuhamagaye arazi ivyaha population yiyo cyangwa fan base bituma aronka amafaranga kandi ntiyidoga avuga ati je ndabayeho n'umuziki narubatse inzu naraguze umuduga ntiyapamaniye ngo ndirimba icongereza ngo muri Tanzania ngo banyemera urahazi baragiye urabizi vyinshi. Mugabo iwabo araronka n'amasoko yiwabo menshi ari roko kandi akaronka amafaranga ntiyidoga. None bakanagira za shopping Dubai bindi ngira bashabagarika indirimbo ngo nivyo abanyagihugu bakunda ntibibaze ngo naho twobisanya gute. Sindi mu bantu bose nta muntu yorimba umuntu ariko arimba ngo yararyoshe ucumva burya butumwa watanze. Jewe ndi kumwe n'umwana wanje nzomurungika akora babijya bintu azoca avayo yabaye igisare shwi ntumva ngaha muntu uje muri concert yana karimba bijya ucuryosha hari yahoho bizagenda gute igori nguma ngasi shaka kujayo. Daba ni barabere ubutumwa bagoma baha abantu babihinyanyure kujya twabivutse. Babihinyanyura twese na se wazoza avuga ati aha naza kana kanje nikavyumva bica bigenda neza. Barundi n'abarundi kazi tuzobashigikira nimwaduha ivyo dushobora kugura muhaye ivyo tudashobora kugura nta kuntu nakumwe twabashigikira. Tubera nk'abariko baragana ku musozo hari ijambo washoboye kuvuga uri kumwe na Simbizi wa Semavumba rijanye n'ivyo nyene vy'impinyanyuro mu nyandiko z'abaririmbyi. Burya umutwe umwe urigira inama kuko uretse yuko last time nariko ndaraba umuririmbyi Jackson niwe naravye nsanga indirimbo hafi yizo naravye zose nta nimwe nigeze nsoma yandikiwe n'ubundi ahubwo hariyo nizo ya producinga wenyene akanafasha director w'amasanamu kumuha idea kuko indirimbo ziwe nyinshi bazita short film ntibazita clip video kuko wasanga harimo inyigisho wasanga harimo film runaka. Ndashaka umbwire kuko uravye nanda the influence ya Chris Brown ari umuririmbyi bose bahora bavuga yuko atigeze yandikirwa irimwo kuboko kwa Davido muri Nigeria kandi yarari muri Sony bose bahurira muri Sony. Bisigura ngo umuririmbyi kwandikirwa nibisanzwe kuko twakuze twumva ngo Celine aririmba neza ariko muri groupe yiwe canke muri team yiwe harimwo umwanditsi ari cajejwe ari na cahembegwa. Umuririmbyi w'umurundi kumva ko yandikiwe akanatanga credit ni kibazo kweli vy'ukuri vyari bikwiye kuba ikibazo canke ni kimwe mu bintu vyari bikwiye gufasha. Bone baza ko ari ego bari bafise ego irenze bari ikunda birenze. Manje nabayeho iyo mama tamvyara simani ngaha nca nigira umuntu wanganga ari umuntu hatari gute kandi urya muntu hari ni credit naho utoyitangira hari
fata rero hariho nk'undi muntu yantunze amezi n'amezi iwabo batambibona neza mugabo barantunga okay ico gihe nari kwambaye no reka kumuvuga gutiti naka yarantunze nawe nateye imbere naka niwe yatumye iki gihe cyose nabona ko kiriya gihiya ntasimba narashitse abasimba ninga sinzi niyo mbandi okay bisaba rero mu Burundi twamye tuvuga tuti umutwe umwe mwigira inama atari yo kugira iki guturubura urasara kandi nyamwigenda ko ntari miri mpenshi ntibibaho nivyo unyegera bwinshi n'ibwimba kandi mugabo turaraba turi hehe mwese mwigiza abayiwayi ni rusake habayeho kuvuga tuti ale ashoboye iki niwe mpamagaye muri kwa kuntu cyayi nushoboye ndushobora gushobora ivyo abantu bose bashoboye hari ivyo dushoboye ale hari ivyo ashoboye je ntoshobora mugabo hari ivyo nanje nshoboye atoshobora bisigura ko abantu ni umuntu n'uwundi nkuraha ndagushikana ha nawe inkorera ibi dukorera nibi uko nyene ale afisa abafana biwe avuga ati nje nani sijya ndirimbo mugene kumviriza tumushigikira bajya biwawe kujya bangana baza kwambasha sinindimbo ale ni yanditse kandi ari so ibimuteye nani nabivuga ati ale kweli nari si ikintu shaka imeze uko acarama amajambo ameze uko irahuruku jaguta muruturutu wisonga ale ahari abantu bazomweme uzobunda muhaye n'isoko ryundi muntu azomurondera azotera imbere nawe ntazovuga ati kuba Mbasha ara my credit musa azonkenera nzomwitaba neza kubera ndazi ko bituma nonka umusaruro ukure ibintu byo kwikunda ukacupfa kurimba amahopa bagwa bari hano ngo please naronje biravana ntibigumanako bikundanye kayita urakuramo ntabwo bifatanye n'ikintu ninda gucomekangamo ufashe rero ale arashobora kumpa presentation imeze uku arashobora kumfatira image imeze uku biroroshe ko dutera imbere kubera ko umwe wese afise mu kuboko kwiwe afise abantu bamukunda wewe batagukunda bajya bose barahurira ku ico kintu kubera ko mwagihuriye ko muri benshi nico kintu tubuze mugana abona ubiri ko biraza afiza aratanga credit nabandi muhoza mbona atanga credit nabandi ngira bari ko atanga credit y'umuntu narondeye nkabura yarafise song nakunda cyane no kumurondera nibaza yo kwitaba vila ko yagarutse antuka nzoca kuri wewe kuko niwe hagari kandi yo wahu yarandika turimo tumeze neza of course mugabo hari ikintu bakwiye gutandukanya ari abantu bose bashobora kubuzi kwandika musho bibaza ko urimba ngo abantu bagukunda okay bazuzanga umwanditsi je nazi kwandika ngiye kuririmba rusake nta muntu agukunze ntibiryoshe fata tugire gukorera hamwe ale wowe urazi kwandika segihemba urazi kwandika umunyandikire genda bisijwe abantu bakubunda okay shishura hit umusaruro ungana gute wewe waranditse wagize ibi nibi ndaguhaya ndanaguhaye credit kubera ko abantu banyumviriza canke ayizo kwinjiza muzotwara pourcentage zingana tuvyumvikanye ko biroroshe ko nabantu dukorera mu bumwe no gushigikiranira okay mugabo ndakwandika bavuga tujya nimwana na kimwe yandikiye ngo ashaka kundira ko hit imba afise abantu bamukunda bazi ko yakwandikiye abatujya ngibi nivyemeza ukuntu swara hari abantu takaze naho hari ivyo atakaje bicariza birahomba uko turatangura gusharikirana tutangura kubona nabi nawe yoho ashatangura kwifuriza guhomba kubera ko nawe aramuhombeje okay kuko burya igufa handi uvumwa na benshi ugatota ko bimeze burya ikintu utifuza ko bogukorera ntiyo gikorera uwundi nivyo birago usanga twabikoze ariko ngiye kwiyumvira muri ubwo buryo ko umuntu agizwe n'uwundi aho mani biroroshe ko dutera imbere abanyarwanda baratanga credit ngama ujya mu njama yahumye abantu benshi arabandikira kandi barabivuga nta ngorane nimwe ntibihindura ko ukunda Dorcas na ntuzi ngo nuko ari intuzi yabandikiye wa mu njama yahumye niyo mboswe umwa abakunze kubera barasizwe byatumye bakunda ijya mpano yiwabo yatumye bakunda mugabo boswe niwe yanditse kuko biryoha kuko bari birimbanye umutima no kubikunda kuko abandika ivyo badakunda ntibabirimbana byo mutima abafana bambuswe bashabaza kwajya bademu abafana banje bademu bakacabaza no kwabuzwa kubera bagati ni watumye bagiza aha bagera aha mu Burundi rero tubuze ico kintu cyo gukorera hamwe sinzi ko ari umuzungu yabikoze yaratukabuye birakunda dukwiye kubona ko inyungu ari z'abarundi twese tutishizeho kuko ukeneye umufana unkeneye uteza konda strategy zitumanza muri maki nidukorere hamwe umwe wese muca ashoboye bamuhe credit kuca ashoboye banamuhe n'umwanya wiwe umaze guhitinga ntuce umufaka wavuze ico Dramati na D1 bakoze kugira ngo ibintu bibe bimeze uko nuko bakoze batanga ico abantu bipfuza batanga ca kindi babafana bipfuza banagitanga mu nzira nziza
nibaze yuko ari kimwe mu bintu bagomba kuraba bakananagura cane kugira ngo ahubwo ntibize bimanuke bize biduge batanga umusaruro uryoshe cane kurusha kugira ngo baze bakwege n'abandi. Nibaze yuko twarabonye amakolabo menshi yinjira mu Burundi, ahubwo nabo rero nibaze bakorere mu bumwe, nibaze yuko bazoca bigenda neza. Nibaze yuko hari biriko birategurwa muri Team with Nation ndetse na hariya kwa Muhozi. Twanza tuje kuri MT number 1 kuko nayo muri imvye mukoranye igihe kirekire kandi none umunsi mugikorana. Arasohoye indirimbo My Queen isuye kutwibutsa za inyambo za tujana. Indirimbo yanditse, indirimbo ifise na melody iza kugufasha kumviriza ya nyandiko. Plan ni yahe muriko mutegura iki? Inyuma ya collab mwahaye umuririmbyi Wise La Besto mukanizera Berry Music. Bimeze gute? Bon, hariho bishasha bigiye kuza. Twari twatangaje ko dushobora gutanga album vuba. Okay. Muga bivanye n'ingene karende ibihe burya birakunda kuduha gufata ingingo zindi zitandukanye nizo tuba twafashe. Twateguye, okay. Urumva hari ivuga ati nzokora ibi muri kazo nzokora ibi. Cyazi ibihe gatuna ati vya bindi sivyo bikwiriye ko nkikora. Oh yeah. Twimwitege bishaza kandi vyinshi kandi binakazi zijya yandiko nyene y'inyambo bijya vyanavyemera. Wavuze ko Crown yavuze ko sinaranditse sinuko hagiye uri kumwe n'umuntu niko naravyumvise. Urumva tumenye gutanga izo credit. Rero muri business hari ibikorwa byinshi bigiye kuza, nibaza ko MT yaza surprise minsi yose. Nibaza ko hariho na projet yuko twokora n'abandi barundi benshi. Okay. Kugira dukuzanye. Wese mutashoboye umwe wese hageza izo mpano dufatanye turi babiri twese baratwumviriza. Hariho bishasha album kandi izo zikazi zo birimo indirimbo nibaza ko zitandukanye n'izabandi bose. Safe media kabiri. Yego. Twitege yuko tuzosura kubona Satbo bugira gatatu n'iyindi ndirimbo iryoshe nka ziriya zibiri za mbere twabonye canke twitege na ya collab ya Big Fizzo umwanya ndetse n'ibibanza vyagumye bihushana twari twarumvise imyaka myinshi. Bon, ivyo nibaza ko tuzovyicarira turi hamwe. Okay. Muga vyose birashoboka kubera twese turabarundi, twese abafana no kubaha ivyo bashaka. Kubera nibo tugurisha ko ibintu tuba abanyamuziki baba bakoze babigurisha mu bene. Ariko barayiteze cyane kandi urazi yuko mu bintu bamusaba cyama kirimo. Barayiteze cyane kubera igisatu bugira gatatu kubera ko ku post yeze yari yavuze yigeze gushirako dusubire na sat menshi bavuga oya basi duhena na Fizzo abandi bo ubundi buryohe. Ukuvuga nibaza ko asigaye ko dushira ku meza akavuga tuti dukorane n'abandi. Nkabona utanga ubutumwa gatoya. Okay. Ku bantu bitwa bashasha n'abakiri. Numva umenga ikice kintu gira kimbabaza. Go ahead. Akanya naka. Abantu rero bashasha. Nivyo abantu bari barabakunda kandi barabakunda. Nivyo tuma uca ugaye umuntu yagushikanya canke yagize ikiniki niki. Ibintu birashobora kwanka. Nka yaciye inzira y'aho hantu uri kuraca. Umuntu birashobora kwanka. Yiyemeje kugufasha. Bikanka kwera ntanabikubwiye kubera umenga abantu bari ukuntu tunyegeza. Ari kubwire nibice byanse ukaja handi bakagufasha hari ikintu yakoze mucu umugaya kubera ko byanse. Ahubwo kuba yari yakwiyumvira akagutora uzomwubahirisha kintu. Okay. Nimba atabikoze kugira gusubiza inyuma ko nta womenya nimwe mamuzi bimwe mwarahuriye. Oh yeah. Dukwiye gushima no kuba kandi bidahomvye ntibobaye ugeze aho ugeze. Kubera ko ibintu byose vyamara byiza mu buzima bivana gusa n'ingene wo bifasha. Ico biza kugukiza mu ushaka kura gitora, ico biza kukwica mu ushaka kura gitora. Oh yeah. Nitwigereranye Big Fizzo ni Big Fizzo, Satbi ni Satbi, Abajeni kiriko ni kiriko. Nimba tubikora nka entertainment nka show business it's okay. Mugabo hari mu njya mutima. Ari abantu mu bisaba abafana b'abantu bakira. Bazokwiruka. Okay. Rero hari amazina tuba twaramaze kubaha. Mugabe bidasigura ko aca cinyiza amashasha. Okay. Nimba ubwo bari hano ntibakoresha za kirimbuzi kugira abacinyiza abandi ahubwo bababera inzira babereketisha hanaha gira ukuntu ivyananiye nibi ubu naho bicumite bigende neza. Kwa Muhoza naho tuje hari ikintu gishasha kigomba kuza. Okay. Kandi nibaza ko ibihe bidahindutse n'amakorabo yandi muzoyabona tunavuga ko ariyo ngaha mu Burundi gusa. Okay. Dushobora kuvuga tutireka tujana handi kuko abarundi baramwakiye neza no kubashimira. Twishimira abarundi mwarakiye neza umukobwa wanyu mana yo mushigikira kubera burya mpora ndaba tugenda n'abasani burya umusani uri kuramuca intege ubu mwisitu nuko gusa umwe wese afise ingena bibona hajamwe imitahe myinshi hari mwizu struggle maze kugira inde yuzuza umuziki agakora mu na video harimo ibintu byinshi wowe ubibayemo nawe bavuga ati
kurara amajoro ukurikirana ibikorwa ati umushenzi atankurikira okay ashaza kumva katazi na sirago naciyemo oh yeah mugabo gusa kubera ko abantu twaka ibintu gutandukanye mugabo nimba utagishimye uzokwigaza uvuga ati sinagishimye nimba next time uzokora uko kugira ngo nimba ushaka kusura umbwiye ati burya mbona wogira ibi nibi nibi abagenda arabe ko ari byo bikwiriye abantu bavyake mugapana kuzuvuga ati oh papa nawe urabizi kubera iki kumuhuza na Big Fizzo kubera iki kuja kubana na Big Fizzo muhoza kiza mu Burundi target yari yahe nigiki mwari mwifuza muri Bantu Boy bo nibaza ko Bantu Boy afite studio recordinga kuza gushorera umuntu mukora business mwe ni vyiza okay na bya bintu byo gukorera hamwe uvuga ati kubera turi muri siripimwe kandi Big Fizzo ni narabibonye hari ibintu byinshi azirashobora gucira gace nivyo ivyakera si by'ubu mugabo aho twisekera harigeze kuba yaritswe kazoza harigeze kwitwa kubu ntibivana biguma ari vya bindi umuntu arashobora kuja avuga ati we waciye wabonye ibi nibi umuntu muri ibyo vyitwaramo gute kubera abantu bashasha benshi bararira oh yeah akujya twawindira amati yararamitsa ararira bijya abantu bose barabiciye muri utegire abantu ubwiye ati bizogenda uku zora no gutera ibuye zora no bwiriki biruroshe ko umuntu atayaze nasi atamenye ibyo sekuru yasize okay kuja ku muntu yagutanze mu kintu kandi ubona n'ubu agihagaze ukamubwira uti ubona aho ntekeriza impanuro ibintu byiza gose oh yeah rero yagiye kwa Fizzo mumva yuko yo hakorera akamushorera mumva yuko bona avugana nimba ari kigwa kikaba cuba nivyo twari twagiyemo muri make je nibaza ko ndagushimira cyane nimba hari agasuni karugi akanyanaka kuko je nibaza ko kubiyago twayaze birakwiye uwo kwifuza gukorana na Mbasha ni manager w'abaririmbyi mugabo kandi arafise n'ibindi bikorwa akora mu kwandika projet nko muririmbyi kuja gusaba gukorana n'ishiramwe runaka yo kurondera guciye he vyogenda gute akanyanaka nje ndoroshe kandi message nazishura WhatsApp irakora okay naho nakona itazwi na benshi mugabo muri Facebook iriko nimero naha nyene kudakoresha Facebook NGENDAKUMANA MBASHA BARIHABO wandi sizo kumbuga zose ni Twitter ni Instagram ni Facebook NGENDAKUMANA MBASHA BARIHABO okay ushobora imbwa ahantu ihagaze ushinyandikira tukavugana twumva ko byogira iki twokorana ndagushimira cyane ku mwanya wawe no ku kwitanga wagize na cyane cyane mwa kino gihe igitoro kitoroshe kugira ngo ushike mu kibanza ciza Amahoro Cafe mbona nje no gushimira kubera umuntu aguhaye umwanya nawe akavuga ati je numva shari ico tuyaga nukabona ko ari ikintu ushobora gushikana gushimira kunyizera nje okay amara nisabira abantu burya mwaramuze twaravuze kenshi ko tumukumbuye ranje ndimo ndi mu bantu ba mbere ngira mpora mpataje muzomfashe muze mumfashe okay tumushigikira asante sana murakoze yes nizere yuko mwashoboye kwiga byinshi yitwa NGENDAKUMANA MBASHA BARIHABO numwe mu bahinga cyane mu bigisata cy'umuziki yaba mu nyandiko canke mu majambo aryoheye y'Ikirundi aryoheye ugutwi nibaze yuko ari numwe mu bantu bashigikira cyane canke bakunda karanga nibaze yuko igihe kimwe nzomubazanira surprise n'undi muntu kugira ngo tuze tuyage kubijanye n'akaranga uno munsi twaje kuyaga mu gisata c'imyidagaduro reka ndagushimire ikibanza ciza ushobora kuza gufatiramwo petit déjeuner canke n'ibindi bigiye bitandukanye ni Amahoro Cafe urabona Maison de la Presse uhashitse ni imbere yaho juste ucubibona neza urashobora kuca wishikira kugira ngo nawe testing imfungurwa canke ibinyobwa bihari yaba jus yaba icayi n'ibindi bigiye bitandukanye za cappuccino byinshi cyane ni Amahoro Cafe urabizi neza yuko ikibanza ciza n'amasanamu kugira ngo aze ameze neza ubona ikibanza kimeze kuno noko kiba kimeze neza dushimira abantu babandanya batwitangira baduha n'ibibanza bimeze neza cyane nawe ndagushimire we wahisemwe gukora subscribe reka ndagusaba ko ushayinga kugira ngo papa mama canke abandi bagiye batandukanye bazibabone ibiganiro vyega imiryango ingo ibiganiro vyega abajene ibiganiro vyega igisata c'imyidagaduro ndetse n'imico n'akaranga n'uburimyi n'ubworozi tuzoza turabibaha jewe canke n'abandi bazoza kumfasha nizere yuko woca ushayinga kugira ngo n'abandi bashikirwe God bless man gutiza amagana amafaranga ugire ahuba wubahwe byose mu mahoro ukubaha bisomba kubahwa yamara ukubahwa no kubaha byose bikitwa icyubahiro uharanire ukubaha nayo ukubahwa byo bitangwa n'uhora